Iya tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke ngalih hari tu. Nyadi endang munyi ku aku mai aku bisi maya aku datai becherita tang pagi tadi aku sigi enda ulih nyadi pegila pia mega pagi enda ulih laban pagi aku endang sigi majak meh pagi bisi bejalai belama diatu laban ke empai normalise aku empu pengawa. Enti udah stabil ila orang ke ngereja udah nyamai aaa nya baru. Aku undang baka ke ngelama tu pagi ulih ngenatai ke siti ngalih meh tengah hari ngenatai ke siti da. Tang taja pia enggau naka ulih meh aku becherita kita ngena peluang ke bisi tu. Nyadi minta ampun aku ngagai orang ke ngempu cherita mega laban kemari kebendar iya cherita mengiring tu dulu deka natai ke aku tang. Kati ku enggau, aku empai macha skrip iya ke ujung ke agi, nya kebuah iya ditinggalka aku dulu. Nyadi sehari tu bisi udah dibacha aku, aku ka nguji nampungka kita cherita mengiring ba tusun ke 10. Tusun ke semilan kitai bela ninga cherita tu dilekaka aku naka. Mengiring ke baru udah niki ngagai rumah bai eh rumah minggat. Kenu ko cherita laban ke ukai bejalai diri iya tu. Iya dasuh Keling enggau Kumang ngambi indu ke benama Endun dara indu kelupak pinang endun dara bungai jarau pejuluk iya. Dua balik nama iya tu tudut kenu ko. Nyadi indu nya anak tuai rumah Minggat ba Ulu Layar Betong din. Nyadi nya ke dasuh orang ambi mengiring tang lebuh maya mengiring ke ngenatai kediri kin. Iya diberi Keling Karung, dasuh Keling anjung ke Raja Putang Karung iya ke nyai ke gamal ngasuh iya tuai. Nyadi datai mengiring ba rumah iya lalu nyapa nanya ke rumah orang nya jadi tauka enda. Nyadi orang dia madah au jadi meh rumah kami tu. Sida lalu meda nya lalu ngasuh niki. Nyadi terubah mengiring nya niki kenu ko baru nunjan tanyu sida iya. Dia meh sida ensepi tanyu nyo seka runtuh. Runtuh rumah kitai tu pia deh ku sida. Au nyo amat tak nya beganyang asai nya beranyut deh. Detepan mengiring. Nyadi nyo kelama enda meh nya agi. Nyadi deka ngau ke orang duduk tudah mengiring lebuh ke mansa ruai orang bukai. Tang iya madah kediri enda duduk ngiga ruai apai tudut. Pia deh ko iya ruai tuai rumah. Nyadi orang lalu madah ngagai apai tudut tuai rumah deh. Nyadi nama deh maya mengiring ke datai ba. Ruai tuai rumah deh. Ruai tuai rumah Minggat. Tuai rumah Minggat nadai dia. Nyau dibilik din. Nyau orang bukai kenu ko cherita lalu bisi meh anembiak dasuh madah ke tuai rumah Minggat ke bilik bisi temuai ba ruai kitai. Pia deh ko anembiak ke madah ngagai tuai rumah Minggat. Nyadi lebuh anembiak nya ke. Bepadah ke bilik dia metudut kenu ku cherita tak lalu pansut. Pansut tudut tadi iya lalu ngasuh temuai nya nuduk kediri temuai sigi udah sigi duduk nyadi iya lalu ngerandau temuai nya aya meh ku iya. Nyadi enda lama udah nya dia deh apai tudut lalu pansut. Tang kenu ko. Mengiring tu tadi udah iya meda pemajik gamal tudut nya. Apu. Pia deh ku iya. Amat enda lebu meh Keling enggau Kumang ngasuh aku jadi enggau indu ke nama tudut. Bajik amat gamal. Pia deh ko Mengiring tadi iya sigi nemu nya ke tudut laban nya pansut ari bilik tuai rumah deh. Iya ga dipadah ku orang nya ruai tuai rumah iya lalu nuduk diri dia. Nya. Tau udah nya kenu ko cherita tuai rumah Minggat lalu ngerandau Mengiring dia. Deh unggal. Pia deh ko tuai rumah Minggat nanya Mengiring. Sapa enggau deh unggal tak kediri nama pejalai. Pia deh ko tuai rumah Minggat. Kediri aja aku uchu. Pia deh ko Mengiring nadai orang enggau. Nama pejalai deh deh unggal nyadi tuai rumah Minggat tu laban iya endang sigi manah. Iya enda ngaki ke Mengiring taja pun Mengiring nya tuai da peda iya. Dunggal ke iya. Ninga kita bisi nyebut bisi pengerami ditu dinga aku sebut orang nya aku ka datai kitu meda pengerami kita nama utai digaga kita. Pia deh ko Mengiring nanya nyaut tuai rumah Minggat. Ooh amat unggal. Amat bisi pengerami tang bedau nganti enda lama da. Pia deh ko tuai rumah Minggat iya sapa nama dek unggal. Nama aku Lubang unggal Ucho pia deh ko Mengiring au Lubang pia. Bisi, amat bisi pengerami. Nyadi, dikangau ke magang sekayu ai Kenawit tu. Sekayu ai menua kami tu, Betong tu. Endang dipadah ke magang. Pia deh ku Minggat, laban aku tu ka ngaga pengerami ke besai. Ka chukup endo deh meda anak aku nya tadi iya ke nama tudut nya chukup maya endo belaki. Nyadi aku tu enggai ngasuh nyatup utai ngapa enti utai nya enda betul. Nyadi nya kebuah aku tu ka ngiga orang ke patut ke menantu aku nyadi aku ka ngasuh sida iya. Bepekit nya nyabut pun pinang ke ba tengah laman dia. Tengah laman kami dia. Sapa ke techabut ke pun pinang nya, nya meh nyadi ke menantu aku. Pia deh ko Minggat, tuan rumah Minggat bejako enggau Lubang nya tadi. Nyadi kenu ko cherita Lubang lalu nyaut. Pun pun pinang ni kudek nya deh ucok. Nama aku mansa nya tadi tak nadai meda pun pinang ga dia tengah laman kita. Pia deh ko Lubang nya bejako enggau iya. Tak bepusin pala tuai rumah Minggat ninga orang nya tak madah nadai meda pun pinang. Ooh. Pia. Pia deh ko Tuan Rumah Minggat. Enti enda ke nya. Bisi batu ke besai ba pendai kami dia. Nya sigi nadai kala dikalih, nadai kala diangkat ke batu nya. Sapa ulih mindah ke batu nya, nya nyadi ke menantu aku. Nyadi kedua. Pun tebelian iya ke besai ba kebun aku dia. Oh sapa tebang ke tebelian nya? Enda ngira iya tuai biak, asal iya bujang. Nya meh jadi enggau anak aku. Pia deh ko tuai rumah Minggat bejaku enggau lubang tadi. Enti pia pegila meda nya uchu pia deh ko Lubang bejaku enggau tuai rumah Minggat tadi nya. Nyadi nama deh udah seduai ke berandau dia nyu macham randau te bukai kenu ko cherita nyadi pengerami sida nya empai laba orang ke empai empai bisi datai deh orang meh nya. Orang sida serumah nya endang amat mayuh. Nyadi kitai nyu pulai ngagai pun cherita. Ingat ke mengiring tu tadi seduai iya tuai rumah Gani betukar seduai nyadi mengiring kenu ko cherita ba teko tuai rumah Gani nya ke pindah ngagai kerangan bai Dekenawit. Ha pia ko pun cherita tu bisi pemetulan break baru ngagai aku. Em nyadi mengiring tu ba teko tang iya dasuh Keling enggau Kumang ngambi indu ba Layar Betong anak tuai rumah Minggat. Nyadi kenu ko cherita laban pengawa sida iya ke berami besai tu ka dintu hari siti. Nyadi iya nya tadi berandau enggau lubang nya lama dia sampai ke enda entu tinduk lubang nya deh randau iya. Rindu iya berandau enggau lubang deh orang tuai nya tadi. Nyadi nyu enda berasai hari nyu pagi. Iya mari ngetawas. Nakal enda ga tuai rumah Minggat enda tinduk enggau lubang nya semalam-malam. Orang bukai baka nya kenu ko cherita laban pegila hari nyadi tawas hari nya. Uhh sida ka ngintu pengerami. Nadai menya entu tinduk lapa aku anggai mejam bulu mata mimit. Iya meh tawas hari. Tumu tuai rumah Minggat lalu ngambi tawak. Terterantang ke ama tawak. Kenu ko cherita, nyadi terantang tawak tu ukai terantang tawak begau nya tai ke tebah tuai rumah Minggat. Nya meh terantang tawak nanda ke pengawa sida iya ke ka begawai nyadi. Ooh nama deh udah ninga terantang tawak nya orang ke ari ulu ari ili kenu ko mupuk datai. Datai magang-magang sida serumah iya nyu udah begumpul magang laban nemu pengawa ka datur tuai rumah Minggat. Nyadi udah meh orang datai magang-magang kenu ko cherita. Dia meh tuai rumah Minggat lalu ngemai sida serumah iya nurun ngagai tengah laman. Selalu iya niki magang orang tu enda nyadi pengabang ke datai ari ulu ari ili enta dek pan bela ngetu ba tengah laman dia. Nyadi ba tengah laman dia kenu ko cherita dia meh. Tuai Rumah Minggat lalu bejaku madahka pengerami ke ka digaga iya maya nya lalu bisi uti ka dibantai kena iya ngiga orang ke patut nyadi menantu iya. Nyadi kenu ko cherita ba tengah laman sida dia chukup mayuh pun pinang. Iya ke endang tumbuh sebelah tengah laman nya deh laban endang sigi mayuh pinang. Nya ke dasuh tuai rumah Minggat nya chabut sida iya. Sapa techabut ke pun pinang dia nya dasuh iya nyadi jadi enggau anak iya. Kenu ko sekali meh maya sida ke nurun ngagai tengah laman nyau bebingas mua tuai rumah Minggat meda tak nadai sepun pun pinang dia. Apu pia deh ko tuai rumah Minggat nama ngelama tu tak pun pinang magang-magang tu ditu. Tu ga anang ga bisi pun pinang. Kemayang pinang pun nadai deh peda ditu. Pia deh ko. Tuai Rumah Minggat, Apu. Amat enda utai ke sebut unggal lubang nya kemari. Pia deh ko. Tuai Rumah Minggat laban ke nyau tingat ke utai ke disebut lubang nya madah ke nadai pun pinang ba tengah laman sida dia. Iya nyau tingat ke nya kenu ko. Nyadi kenu ko cherita tuai rumah Minggat nya tadi tanggai badu-badu ngingat utai ke disebut lubang iya ke madah ke nadai pun pinang ba tengah laman dia. Amat antu orang tu. Ukai mensia tu enti beketu ukai tu orang sengapa. Pia deh ko Minggat, tuai rumah Minggat. Iya madah ke nadai pun pinang, amat te nadai sepun pun pinang ditu. Anang ka bisi mayuh. Nyadi ngelama tu tak mayuh. Hah, sapa enda murah tu. Pia deh ko tuai rumah Minggat. Nyadi kira enda nyadi bepekit nyabut pun pinang nya. Nyadi kenu ko cherita dia mah tuai rumah Minggat lalu ngemai sida iya nurun ngagai sungai kia. Nyadi datai ba sungai dia meh tuai rumah Minggat lalu nunjuk sida iya siti batu besai besai tekang batu nya. Kenu ko nyau penuh nanga sungai nya laban pemesai batu nya. Nyadi tusah enda sida laban nya ngempang jalai sida ke merau deh. Tuai rumah Minggat lalu bejaku enggau sida iya. Nya. Bisi kita meda batu ke ba nanga sungai nya. Ke ngempang nanga sungai nya. Nyadi, sapa kita ke ulih mindahka batu nya, nya nyadi pemenang ba pekit tu. Pia deh ko Tuai Rumah Minggat. Nyadi pia mega, sapa ke ulih mindahka batu nya menang, nyadi iya nya deka dasuh aku belaban enggau sapa ke ulih nyabut pun tekam iya ke enda jauh ari rumah kitai tu. Pia deh ko Tuai Rumah Mingat bejaku dia. Nyadi seduai ka aku sabung sapa menang nya meh jadi enggau anak aku. Pia deh ko Tuai Rumah Minggat. Kenu ko cherita sida nyu bela beperening ke pangan diri magang-magang meda utai ke dasuh Tuai Rumah Minggat nya kereja ukai utai patut dek kereja kitai mensia ke baruh hari tu nya. Nya tak enda ngelaba ga Tuai Rumah Minggat ke nyebut utai munyi nya. Nemu nya Tuai Rumah Minggat tu ulih mindah ke nya nemu nya enda tang iya ngasuh orang mindah ke nya. Sapa tepindah ke nya jadi enggau anak iya. Nyadi ukai jadi enggau anak iya sapa tepindah ke nya nyadi pemenang ba pekit nya. Udah nya siku asuh nyabut pun tekam sapa techabut pun tekam nya nya ke belaban enggau orang ke tepindah ke batu nya. Pia ko aum gaga tuai rumah Minggat. Kenu ko meda ba ke nya. Siku nadai murang kebut, nadai murang keretik ka mansang kia. Nyadi bisi meh lubang nya enggau dia tang lubang enda entu munyi kenu ko cherita nya. Nyo nama meda orang te enda entu munyi. Tuai Rumah Minggat lalu nyebut baru dah ni kita ke raja berani deh kita ke endang sigi tuai kayau. Orang ke endang sigi nyaing. Mansang kitu meh kita. Enti kita bisi ati ka jadi enggau anak aku, tu meh entaruh ke daru dipadah ka aku. Pia deh ko Minggat nya tadi. Kenu ko cherita nya. Nyadi meda bekenya Minggat nya tadi nadai bechiping tuai biak. Orang keraja berani iya ke bujang deh. Dasuh datai pia magang. Nyadi nama deh sida ke ngasai kediri kering tegal iya ke endang sigi nemu derempu raja berani datai kia magang. Laban sigi semua ka datai sigi nemu utai nya enda alah. Kenu ko nya tak datai magang-magang meh sida iya. Ngagai batu ke dipadah ke tuai rumah Minggat nya tadi. Nyadi kenu ku cherita, semua sida ke kering tegal endang ke tuai kayau ngelama tu ke iya ke begelar bujang berani meh nya dia tauka raja berani udah nguji magang-magang tang siko nadai meh tulih ke nya. Nyadi meda tak nadai orang tulih ke nya au kira ke nadai meh pemenang ba main nya pia deh ko. Ati sida dia amat pama ga kengka ke bujang berani, raja berani, tuai kayau tak nadai pindah ke batu nya sekali. Nyadi tak enda berasai kenu ko cherita tak bisi orang bejako enggau lubang nya tadi. Uji dik kin ngiring mindah ke batu nya ujung kejit kin deh. Pia deh ko orang nya bejako. Nyadi orang nya bejako nyawa iya bisi dinga mengiring. Tang metubuh nadai da peda. Kenu ko cherita lubang tu tak lemau lemau mansang kin laban meda pemayuh orang ke udah nya tadi tak enda terangkat ke nya nya nyadi iya ngelemau kediri meda iya tak lemau dia meh orang te tak numpu belakang iya tadi peda meh lubang nya tadi aaa nya baka ketikau ke. Ngagai batu kin. Dia meh orang kenu ko iya ke meda lubang nya ke engkechit kin. Dep peda sida engkechit nya baka ke tikau deh ngagai batu. Apu. Pia deh ko sida ai dia. Kita ke regas ke rumpas ke kering dep peda tu rangkal ke besai. Enda tepindah enda terangkat ke nya. Utai ke nyu tuai ka mati masa nya. Enggai enda ngiruh diri nyu baka nama ke engkechit kin. Tak enda ibuh enggau orang gagau meh kitai. Enda ibuh enggau orang kiruh ke utai baka nya. Nya nyu nganti ke mati. Pia deh ko orang bejako tadi. Bejako. Meda lubang nya ke baka ke tikau kin, iya ukai iya ka kin terenggai iya tang murah enda meda iya nya ditumpu orang. Kenu ko cherita. Nya dia meraja berani iya ke udah nguji tadi meda pendiau tudah ke baka ka mati enggai enda mansang ngagai batu ke iya. Nyau betekik ketawa. Kenu ko meda sida ke raja berani ketawa, orang bukai pan ketawa magang enggai merening ngagai iya ora ketawa. Kira baka ka ngemeli ngemeli ke iya nya. Enggai sida merening ngagai lubang nya ke lebuh sida ketawa deh tang menda lah lalai ke laban ketawa sida ke besai. Kenu ko cherita. Nyadi laban sida ke bendar ketawa ke lubang ke baka ke tikau ke tadi kira ka malu malu meh sida iya laban lubang tu nyu tuai nyadi sida nya ketawa nyau betelekik malik ke belakang ke enda malik ngagai lubang ke teratai ba batu nya. Kenu ko nya iya meh sida iya enda meda. Dia meh lubang tadi tengangkat ke batu nya. Tetikau ke lubang nya tak enda nemu dini tunga endur terengkah batu nya. Tak nadai dia agi. Malik sida kia udah sida ke nyau badu ketawa. Malik ngagai batu kia peda batu udah nadai dia. Nya meh kenu ko cherita nyau ngerenyang bulu tuai rumah Minggat meda. Lubang nya ngenegal-negal nya. Batu nya tak enda dipeda iya nikau nya. Enda temu dini endur terengkah. Dah nadai dia agi. Sida ke bukai tepelut naka mata enti ka nyadi pansut, pansut naka mata. Meda penegal lubang nya ulih nikau ke batu nya nadai temu. Pia enti bisi peda dinga tempuk nadai dinga dini endur terengkah batu nya tadi. Kenu ko cherita nya amat pama. Lubang tu kelia. Nyadi pengawa sida iya ke ba sungai nya tadi iya ke nikau ke batu nya udah kenu ko nya. Nyadi sekali tu tuai rumah Minggat lalu ngemai sida iya nuju pun kayu tekam iya ke besai. Ba enda jauh ari rumah sida dia. Kenu ko datai sida dia peda pemesai batang tekam nya anga amat besai. Enti sapa ke ulih nyabut nya chabut tang sapa ke enda ulih nyabut tebayang amat menya rebah deh tebang. Pia deh ko Tuai Rumah Minggat bejaku ngagai semua sida dia tadi bela ka nguji magang-magang sida iya. Bisi timpuh diberi Tuai Rumah Minggat nya siko-siko kenu ko nebang pun tekam nya tadi. Nyadi enti dek techabut ke iya enda ibuh tebang nya laban nya tuju sida tu ngerebah ke nya. Sapa terebah ke nya, nya menang. Enti dek enda ngasai ke empu enda techabut tebang tang meh bisi timpuh bisi pengelama deh. Ni pengelama diberi Tuai Rumah Minggat. Nyadi kenu ko cherita Tuai Rumah Minggat lalu bejako, Nyah. Enda kita tu pun tekam tu. Nyadi ba sungai tadi kira akih lubang unggal lubang nya menang. Nyadi sekali tu sapa ke tetebang ke pun tekam nya tauka techabut ke pun tekam nya. Nya dasuh aku belaban enggau lubang sapa seduai menang ba ketiga aaa nya orang ke jadi enggau anak aku. Pia deh ko tuai rumah Minggat. Kenu ko cherita amat tepelut mata sida utai ke dibai Minggat nya kereja ukai main pemesai timpuh ga enda lama. Kenu ko nya bekeni ku ka ngereja utai nya. Nya enti nitih ka sehari nebang pun tekam nya enda menyerebah iya mesai nya bayak ke ngena beliung ngena nama ngena duku ke enda meh nya. Nya nama deh meda baka nya dia meh tuai rumah Minggat lalu ngangau ke sida iya ke raja berani baru endang sigi orang ke batu orang ke tegal kangau ke iya. Nyadi datai siku mantap ke nyelemi tulang empai ke rebah datai siku lemi tulang enda ke nyerebah. Iya ke ngena beliung ngena beliung iya ke ngena duko ngena duko. Untung mih iya ke dudi deh laban utai ke udah mayuh bekau laba orang tang enda meh nya ulih rebah. Ukai utai ulih pantap ba ke nya. Besai pun tekam nya iya ke dasuh Mingat nya tebang sida iya. Kenu ko nyadi meda sida nya tak nadai siko talah ke tetebang ke pun tekam. Dia meh lubang tadi lalu nguji mansang kiya nya. Kenu ko nyadi kenu ko cherita nya udah nguji magang murang nya udah datai ke lemi tulang meh sida nya dia tak nadai siko terebah ke pun tekam nya tadi. Dia meh aki kitai lubang tu. Kenu ko laban lubang nama iya dia lalu mansang ngagai pun tekam ke iya. Nyadi utai ke nyelai da peda sida iya. Iya tu enda ngena duko tak empai nyintak duko iya deh. Iya nama penarai duko ke dibai kena nyimbang pun tekam kenu belalai suah bisi ngagai nya. Tang meh iya enda nyintak duko nya. Kenu ko orang nyu betegagap merening iya. Meda tak mansang ngagai pun tekam pendiau amat tenyau enda dapat. Tang sida iya enda entu ka munyi udah meda utai ke nyadi maya ke nikau ke batu. Desadang sida iya enda alah tang batu enda temu dini penunga endur rebak endur terengkah tadi ditikau ka aki kitai lubang tu suba. Tau mansang meh aki kitai lubang ngagai pun tekam ke besai tadi. Dia mia kenu ko cherita tertempap iya meh pun tekam nya tadi. Peda tekam terlalu rebah nya. Rebah tekam nya tadi ukai semina rebah aja nya tempap iya. Lalu belah dua baka ke udah dibelah enggau perdah deh. Kenu ko empa pemalat tempap. Aki kitai lubang tu suba. Nyo sida iya nyo tepelut leka mata. Nyo tekeleput gi nadai tepansut ke jako. Kenu ko nyo, nyo ngetu sida iya baka puyu mabuk ambuh ngetung nyo tegenung sida baka empelekung ke mabuk keruh meda utai ke enda kala dipeda masa nya. Nadai deh sadang. Ngurang tadi enggau beliung enggau macham utai ke dikena enggau duko mantap pemtekam tang anang ka rebah. Ya. Bisi enda setempap kini penalam laban sida iya. Pemesai pun tekam nya tang peta ditempap lubang tu ukai tak semina rebah tang bebelah dua. Dini enda ngasuh ati sida iya alit. Kenu ko nya nyadi meda baka nya dia tuai rumah Minggat lalu bejako nyadi beketo ke tu main kitai udah abis. Laban enti sapa orang bukai bisi tetebang ke pun tekam tu tadi sigi dasuh aku belaban enggau orang ke tepindah ke batu nyin. Tang laban nya nyau aki kita lubang tu menang kedua-dua nya nyadi nadai agi meh main kitai kira naka tu tang utai ka dipadah ka aku. Kita anang guai pulai. Kitai bela niki ke rumah, bela berami di rumah. Laban aku sigi enggai bula ke jaku enda bula ke danji ke udah dipadah ngagai kita. Aku tu ka nyabung anak aku iya ke bejuluk indu kelupak pinang endun dara bungai jarau kedua balik nama iya nya Tudut. Jadi enggau aki kita lubang tu. Pia deh ko tuai rumah Minggat tadi bejako nya nyeri ati sida dia enda ku nemu. Sigi ukai mensia meh kenu ko sida tang begamal nya ke bangat jai. Nyadi sida ke bukai nya berunding kada meh tudut nyeka ku tai ngenuai nya. Pia ko sida ke bukai. Nyadi kenu ko cherita sida iya bela mending utai ke ko tuai rumah Minggat enda sida pulai laban ka meda dua iko nya ke disabung jadi melaki bini. Kenu ko nyadi sida pulai ke rumah magang pulai ari tanah nya terus niki ke rumah laban ka meda bekeni ko gaya dua iko nya ke disabung jadi ka ke enda. Tudut. Pia deh ku sida iya. Nyadi kitai bela nganti sida ka nyabung dua iko nya jadi tang jam kitai pan nganti sekali da meh pia deh ku jam. Nyadi peninga au cherita mengiring ba tusun ke 10 leka ka aku ditu. Nyadi tusun ke 11 au enti bisi hari pegila kitai ninga iya baru. Tang enti nadai hari ka ti ku enggau meh lusa. Nyadi minta kita ke bedau subscribe au minta kita subscribe, like and share ngambi ke sama bela bekunsi ke cherita munyi ke kenatai ngagai kita sekali tu. Nyadi nya aja terima kasih peninga.